saya berkecimpung dalam batik ialah pada akhir 70-an. Sebab kenapa saya begitu ambil berat untuk membuat atau menghasilkan karya dengan menggunakan teknik batik ialah kerana pada akhir 70-an itu saya telah pergi ke satu pameran di Singapura, iaitu waktu itu di Raffles Hotel, yang mana pameran itu adalah pameran seorang pelukis dari Itali. Dia dari Positano di Itali, tapi dia menggunakan teknik batik dalam menghasilkan karya lukisan itu. Itu pada tahun 70-an. Dan di waktu itu saya menganggap batik adalah seni budaya kita. Dan bila saya pergi ke pameran itu, saya lihat kenapa orang Itali yang mengadakan lukisan dan menggunakan teknik batik. Jadi waktu itu saya rasa kalau menghasilkan dengan teknik batik, sepatutnya saya yang menghasilkan lukisan batik kerana saya orang dari sini. Dari situlah saya cuba lebih mendalami dan mengikuti teknik-teknik yang boleh dilakukan dan hasil-hasil yang boleh dihasilkan dengan menggunakan teknik-teknik batik. Saya akui keanggunan batik. Lain daripada tekniknya itu berbeza dengan teknik-teknik yang lain. Juga skill yang kita harus ada untuk membuat hasil karya batik. Skill batik sebenarnya beberapa yang kita fikirkan. Mengenal akan bahan, kain ataupun apa yang nak digunakan, dan ahli dalam memegang canting dan melakarkan canting, yang mana ia menggunakan lilin yang panas, cecair lilin yang keluar daripada corong canting itu dan menulis, melakar di atas kain. Jadi itu mempunyai skill yang tersendiri dan istimewa. Dan ianya mempunyai banyak corong. Yang ada satu canting itu mempunyai sampai 5 corong. Jadi sekali jalan ada 5 itu yang jalan. Jadi besar, tebal dan halusnya canting itu tadi menurut kemahiran yang menggunakan canting itu. Jadi dia satu keistimewaan yang harus ada dan mendapatkan hasil karya yang bagus. Dan kalau batik menggunakan canting, tidak ada bandingannya batik-batik lain sehalus mana klasikal batik yang telah dihasilkan. Itu daripada saya sendiri, kerana untuk lebih membawa batik kepada zaman ini, kita harus mempunyai dan harus mempelajari lebih dalam lagi berkenaan batik. Ya. Jadi hasrat saya untuk mengemukakan batik di pada persada dunia, saya harus, jadi itu tidak dapat dilepaskan. Saya harus mempelajari, membuat dan meneruskan hasil karya batik itu sendiri. Di Singapura yang waktu itu yang buat adalah Cikgu Sulaiman, arwah Cikgu Sulaiman Suhaimi. Hanya satu-satunya. Dan kalau di Malaysia dan di Singapura yang lain, bukan orang kita, iaitu orang teman-teman pelukis Cina, ya. Ada beberapa seperti Sia Kim Ju, Lim Tau Te, Te Chito, ya. Ini mereka sekumpulan beberapa 5 atau 6 orang pelukis ini, dia melopori lukisan batik dengan mengadakan kunjungan ke Malaysia, ke Indonesia. Jadi mereka lah yang
perkumpulan pertama yang melukis batik di Singapura. Tidak, dia sebenarnya hampir sama. Jadi tahun yang sama. Hasil karya yang mereka pamerkan lebih awal daripada hasil karya saya. Tapi mereka adalah seperjuangan dengan saya, ya. Seperjuangan. Ini ada nampak kekurangan sedikit kerana mereka sudah tidak lagi menggunakan batik sebagai teknik melukis. Ya. Oleh sebab-sebab keadaan atau ini, mereka sudah tidak lagi menghasilkan batik itu sendiri. Saya dalam menghasilkan karya sama ada batik atau yang lain, yang utama mengenal apakah itu batik. Jadi kita tonjolkan arti batik sebenarnya. Tadinya kita menggunakan canting. Jadi ahli dalam menggunakan canting. Yang kedua, warna untuk menimbulkan lagi warna-warna, dan saya gunakan warna cerah-cerah biasanya. Kerana saya melihat kepada daerah yang lebih cerah. Ya. Dan satu lagi, menerapkan nilai-nilai budaya kita di dalam hasil karya saya itu sendiri. Ya. Jadi saya terapkan simbol-simbol dalam batik. Ya. Simbol-simbol ini sebenarnya terdapat dalam banyak tu, tapi simbol dalam batik juga tersendiri. Kesejahteraan umpamanya, kesabaran, ketulusan. Ini semuanya ada di dalam simbol-simbol. Jadi saya masukkan beberapa unsur itu dalam lukisan saya. Jadi ini membuat lukisan saya berbeza dengan pelukis-pelukis yang lain. Sama ada di Malaysia atau di Indonesia sendiri, ya, dia berbeza dari saya. Dan satu lagi membuat perbezaan ialah kerana pewarna yang saya gunakan. Kalau pewarna yang digunakan di Indonesia tu dipanggil naptol. Kalau di Indonesia, di Malaysia Ramasol, dan ada juga pewarna yang dipanggil indigosol. Jadi saya banyak menggunakan Ramasol kerana Ramasol adalah reaktif, pewarna reaktif. Umpamanya kalau saya nak taruh merah, saya akan dapat lihat warna merah sebelum saya mewarnakan di atas bahan. Jadi ini yang menyebabkan ianya beza dengan warna lain. Satu lagi, kerana pengalaman mencampurkan warna, ya. Kalau istilah biasa, mencampurkan aduk warna hingga dia menjadi satu warna yang sekunder. Ya, warna yang kedua, yang ketiga. Jadi dia tidak langsung dari warna itu sendiri. Jadi pencampuran warna itu akan membezakan pengalaman seseorang itu dalam menyampurkan warna. Kalau kita tahu kuning sama biru hijau, tapi dari pengalaman yang buat itu, hijau tu boleh dari macam-macam warna. Kalau umpamanya warna merah daripada alami, dia boleh menjadi hijau bila mana kita rendam lebih lama. Jadi inilah tadinya yang ada semacam pengalaman, pengetahuan dan latar belakang. Latar belakang dari pengetahuan itu membezakan penaruhan warna dengan yang baru. Pelukis-pelukis baru, jadi dia tidak dapat membezakan itu. Dan satu lagi, it's penerimaan pelukis itu sendiri. Sebagaimana kehidupan biasa,
orang akan mengatakan saya tak tahu. Itu kata matlamat. Jadi dia tak bakal tahu dan tak akan tahu. Tapi kalau seseorang itu saya akan cuba mencari tahu, itu beza. Jadi bila dia cuba mencari tahu, dia akan cuba segala macam eksperimentasi untuk mendapatkan apa yang dimaukan. Macam ramai kalau kita sampai ke hujung jalan, dah patah balik. Tapi kita sampai penghujung jalan, cari jalan untuk meneruskan. Jadi meneruskan itu ada jambatan yang nampak benar-benar macam jambatan. Ada jambatan yang hanya di dalam benak kita je jambatan. Tapi dia tidak merupakan titian yang boleh menyeberang. Jadi di sinilah tadi letaknya latar belakang si pelukis itu untuk mencari huraian-huraian yang tersembunyi. Jadi kita ni sebagai mencari harta yang tersembunyi gitu ya untuk meneruskan. Ini saya rasa juga lebih 30 tahun saya meletakkan itu. Kerana kalau dari teknik atau menggunakan bahan lain itu beza dengan batik. Batik kerana ia mempunyai beberapa tahap pembentukan itu sendiri. Kain umpamanya, apakah perlu kita cuci? Apakah perlu kita tumbuk-tumbuk dulu ya sebelum kita gunakan? Dan cara cucinya dan pewarna, meresapnya pewarna di atas kain itu setakat mana, berapa persenkah dia boleh meresap di kain? Kapas ataupun kain sutra. Sutra juga mempunyai apa tadinya kualiti-kualiti, nilai-nilai tersendiri. Dia tidak boleh terlebih dan dia tidak boleh terkurang. Merosakkan kain, merosakkan warna di atas kain. Jadi ini semuanya tu dirangkumi dalam pembentukan menghasilkan satu karya itu. Dia sebenarnya semuanya serbuk dan boleh dicampur dengan air. Jadi cecair, warna naptol, warna indigosol dan warna ramasol. Warna indigosol ni sebenarnya daripada indigo. Indigo tu sebuah tumbuhan pohon ya, yang mana ianya jadi warna biru yang dipanggil indigo. Tapi daripada pendapatan baru, warna biru itu boleh dijadikan serbuk. Bila dari serbuk nantinya kita campurkan dengan air lagi dan dia. Tapi secara pengeringan dan menimbulkan warna beza. Kalau indigo, kita harus mempunyai cahaya matahari untuk menimbulkan warna. Dianya tak berwarna, tapi bila dia kena matahari baru timbul warna itu. Jadi lain daripada ramasol tadi, kita bisa nampak warnanya dan kita langsung buat warna. Kalau naptol dia ada dua. Satu dipanggil warna dan sesudah itu dari warna ini kita celupkan di dalam garam. Itu baru dia jadi warnanya timbul. Dan ini juga ada sukatan. Ada warna tadi yang saya katakan warna hijau jadi warna merah ya. Nanti macam-macam warna yang kita tak pernah lihat kan, itu ada terjadi warna-warna gitu. Jadi dia tu harus benar-benar, kalau secara saintifiknya diukur berapa beratnya, itu ramasol. Naptol. Depura Nasional. Ya, dia sebenarnya seorang pelukis dan Namanya yang sebetulnya siapa? Aznam. Ataupun Azman? Aznam. Aznam. Ya. Dia adalah seorang pelukis dan ia mengajar lukisan waktu itu, dan dia mengajar tadi di Akademi Seni Rupa Nasional Indonesia
Pak Aznam, ya. Saya ikut Pak Aznam ni sebenarnya juga tidak gitu lama. Mulanya saya menggunakan pastel. Jadi saya membuat lukisan dan lukisan itu telah diterima oleh Pak Aznam dan waktu itu digantungkan di dalam kelas di sekolah. Bilik darjah sekolah itu digantungkan gambar itu. Dan tidak berapa lama lagi kerana keadaan, jadi saya pulang ke Singapura dan tidak ke sana untuk beberapa waktu. Jadi hilang ya perhubungan tadi ya, gitu. Saya tidak belajar seni batik daripada Pak Azman Fandi. Saya belajar tentang falsafah lukisan tadi tu ya, karakter, filosofi, itu yang diajar dalam beberapa waktu yang singkat itu yang diajar. Dia sebenarnya lulusan kemungkinan daripada barat, tapi dia tidak utamakan unsur-unsur dari barat. Dia mengutamakan lebih kepada seni-seni setempatnya. Pengalaman saya yang tidak dapat saya lupakan ialah satu, kesediaan juga bantuan yang saya dapatkan daripada isteri saya yang tercinta lah, ya. Dan ianya telah membuat saya bertenaga sekali dalam meneruskan dalam keadaan apa juga, kerana keadaan apa juga saya dapat menerima. Ini kerana dorongan dan kerja kuat serta kepercayaan isteri saya itu satu pengalaman memang tidak dapat saya lupakan. Buat saya tidak panggil itu satu cabaran. Buat saya, kecekalan hati untuk meneruskan apa jua. Jadi, saya akan teruskan. Saya tidak menganggap itu sebagai satu cabaran. Saya akan teruskan. Ya. Biarpun dalam keadaan yang menurun sekali, merendah atau itu, saya tidak menganggap itu satu cabaran. Jadi, saya akan teruskan. Dan asal apa yang saya buat itu adalah dari hati, ya, sama ada diterima atau tidak, saya akan teruskan. Dia itu satu perkembangan. Jadi daripada naturalisme hingga kepada abstrak. Umpamanya kalau saya dulu mula melukis, saya lihat bunga, saya melukiskan bunga itu. Tapi lama kelamaan dia memberi saya suatu macam perkembangan, umpamanya warna, bagaimana tumbuhnya dia. Jadi itu dia membuat satu perasaan kita membuat abstrak. Jadi abstrak ini sebenarnya kesinambungan daripada naturalisme. Dan abstrak yang sekarang saya lakukan adalah lebih kepada filosofi tentang abstraksion itu sendiri. Jadi dia berperingkat dan berkembang secara natural lah, ya. Jadi itu yang saya lakukan. Dan abstrak buat saya sekarang ini terlalu dekat. Dan saya hampir-hampir lupa akan naturalisme. Jadi dari saya supaya mengenal lebih kuat dan dekat, saya sewaktu-waktu akan membuat lukisan-lukisan naturalisme. Kerana dari situlah bermulanya abstrak. Tanpa adanya naturalisme, saya tidak akan dapat meluahkan perasaan saya dengan hasil-hasil karya abstrak. Kesinambungan daripada naturalisme itu memerlukan kefahaman dalam membentuk karya-karya yang akan datang. Jadi dalam satu kehidupan itu,
Dari pengalaman-pengalaman inilah kita dapat membentuk kepada kehidupan kita masa depan. Dan abstraction itu sebenarnya sesudah proses-proses ini kita faham tentang abstraction. Itulah yang membuat saya cenderung kepada abstraction sekarang ini, ya. Dari segi warna, daripada kesinambungan karya itu sendiri, ya, hingga membentuk satu karya yang boleh dapat mudah-mudahan difahami oleh banyak, ya, masyarakat. Ya. Saya inginkan mereka mempunyai suatu pandangan tersendiri daripada mereka, dan pandangan itu seharusnya yang jujur dan yang ikhlas. Penilaian untuk menilai hasil karya adalah bersaingan dengan pengalaman, pengetahuan dan pengajian. Umpamanya, tidak banyak masyarakat yang kenal akan Picasso, hasil karya Picasso, kerana mereka tidak berpengalaman dan pengetahuan hingga kepada untuk menilai karya Picasso. Jadi mereka itu harus mempunyai tadinya itu pengetahuan dan pengajian sebelum mereka dapat menilai hasilnya. Jadi dari penilaian itulah yang saya harapkan satu waktu insya-Allah mereka akan dapat mengenal lebih dekat lagi. Z Creation Bila ditubuhkan? Ditubuhkan tahun awal 80-an, ya, awal 80-an. Okey, Z Creation ini sebenarnya, lupa saya tadi. Saya pernah juga menjadi freelancer di sebuah company, Z Creation, bukan Z Creation. Apa nama? Nanti kau. Jadi saya bekerja di situ sebagai designer di Sunny and Grace, kan? Ini Sunny and Grace. Sudah beberapa bulan saya di situ. Majikannya mengambil murid pekerja baru, murid lulusan daripada LA School of Design dari Los Angeles, ya. Jadi seorang ini, dan namanya Z. Dia ZEE. Dan tuan punya Sunny and Grace juga namanya Z. Dia tidak ada kaitan. Jadi tuan punya tu, apakah yang harus kita namakan ini, apa tadinya, kumpulan kita ni. Jadi saya bilang, you Z, she Z, I'm Z, so why not Z Creation? Jadi kita namakan Z Creation. TZEE, jadi mengambil nama saya. Ya. Kerana TZEE ada Z-nya, dia ada ZEE. Jadi sesudah itu, mungkin sebulan atau dua sesudah itu, kita dikirim ke China untuk membuat workshop mengajar pelukis-pelukis Cina menggunakan batik teknik. Jadi yang Z1 designer, yang Z1 tuan punya, dan ada Z1 lagi yang tukang menggunting baju-baju ni semua. Jadi kita ada 4 Z itu. Kita di sana lah. Saya di sana dalam 2 atau 3 bulan. Dia setiap hari di factory buat itu ini. Tidak, di Guangzhou. Ya. Dan kita telah mengantar karya
Tapi bukan karya lukisan, karya baju menggunakan teknik batik dan yang didesain oleh Z tadi, kirim ke Beijing dan kita telah mendapat hadiah. Hadiah yang kedua, Designer of the Year, itulah itu. Dan sesudah menjalankan untuk beberapa minggu hingga ke bulan itu, kita pun pulang ke Singapura. Jadi pulang ke Singapura, saya tetap dengan Z Creation, tetapi Z Designer masih. Saya dikirim ke Hawaii di Amerika. Ya. Jadi saya di Hawaii dan hasil karya baju yang kita buat itu dipasarkan di Hawaii. Dan kita tidak teruskan kerana saya tidak lagi mau bekerja sama. Jadi saya tarik diri pulang ke Singapura. Kerana saya rasa agak susah. Tadinya pergaulan kita agak susah. Dia seorang tuan punya, saya sebagai seorang pekerja. Jadi banyak percanggahan yang kita lalui ya, yang tidak dapat saya terima dalam, kerana sebagai seorang pelukis saya inginkan kebebasan dalam menghasilkan karya. Sedangkan dia mahukan apa yang dia mahu kerana dia melihat dari segi pasaran. Jadi ini tadinya tidak ada sepakatan dalam menjalankan itu. Jadi pulang saya Singapura dan saya mula berkecimpung dengan pekerjaan baru. Dan ini satu lagi, siapa tadinya? Saya tidak dapat kalau boleh dipanggil waktu itu. Saya tak berapa suka kalau dipanggil gaji ya. Tapi saya tidak mengambil gaji selama saya bekerja di China itu, tak mengambil gaji. Sampai Singapura. Dan isteri saya juga bang bagaimana? Beginilah. Waktu itu dia pula mempunyai cita-cita untuk membeli rumah. Isteri saya, itulah jadi saya. Sekarang ni. Jadi saya terus saya ke sini, saya kembali lagi tidak bekerja tapi sebagai silaturahmi saya ke Sahab. Ya. Di sana saya jumpa seorang designer Canadian, orang dari Kanada. Dia design untuk company di Toronto. Dan company-nya dipanggil Megans. Megans ini dipunyai oleh orang Cina juga. Jadi kerja saya menghasilkan kain-kain bahan, dia yang membuat desain dan dia yang menyiapkan baju, dan baju-baju ini dikirimkan ke Caribbean, Cayman Island, Pagu-Pagu, ini semua dikirimkan ke sana melalui Toronto. Di waktu itu saya pula ada kesempatan ke Toronto, biarpun berjam-jam untuk ke Toronto, saya pergi ke Toronto. Sampai ke Miami kerana tidak ke Caribbean, harus ke Miami ke sana. Dan kiriman barang ini juga harus melalui Miami. Dia tidak boleh langsung dari Singapura ke Miami. Jadi dari Toronto barang-barang ini dikirim ke Miami, dari Miami baru ke seberang sana. Itulah dari situlah saya dapat membeli rumah dari hasil begitu. Alhamdulillah, sudah itu nampaknya berjalan terus. Cuma ialah kadang kalanya kalau musim hujan ada banjir, tapi banjirnya tidaklah melepasi hingga tak boleh bernapas. Itu yang Z Creation. Dia saya rasa 2 tahun.
Ya, tapi saya tidak terikat sebagai pekerja. Saya tetap sebagai freelance. Itu perjanjian saya dengan tuan punya. Kerana saya tahu bila mana juragan-juragan ini bila dia mengikat satu kontrak pekerjaan, saya tidak boleh ke mana-mana lagi. Jadi saya biarpun buat untuk dia, tapi saya bebas. Jadi saya boleh melukis, saya boleh buat lain untuk menjual kepada tempat-tempat yang lain, dia tidak terikat. Itulah tadi sebabnya kenapa. Caribbean hampir juga dekat 2 tahun juga. Besar. Saya hasilkan karya kain ya. Satu hari kadang sampai 20 helai. Jadi kerjanya sebagai seorang banduan bekerja terus. Itu gitulah. Kerana waktu itu adalah waktu untuk membeli rumah dan membayarkan wang pendahuluan untuk rumah. Kerana saya orangnya tak ada simpanan. Apa yang ada saya kasih orang, saya gunakan untuk sendiri. Jadi bila saya di Caribbean ni, saya dapat. Kerana setiap projek itu ada beberapa ribu lah yang dikasih. Dari wang itulah saya buat wang pendahuluan untuk mendapatkan rumah. Di situ saya dengan Z yang designer, yang dari LA School of Design, itu kita combine untuk membuka itulah di Geylang Serai. Itu 4-5 tahun mungkin ya. Sebenarnya galeri itu banyak menghasilkan dari segi pendapatan, banyak di situ. Kerana saya di situ saya ada lukisan-lukisan juga, kerana waktu itu masih bikin bahan-bahan kain, banyak kain yang saya jual di situ. Jadi pendapatan tu agak lumayan ya, di situ. Kelemahannya di situ, buat saya itu satu kelemahan, mereka setiap tahun menaikkan sewa. Jadi daripada 2,000 sampai akhir sampai 7,000. Jadi di situ saya rasa apa pendapatan saya itu hanya tidak merugikan, bukan ia merugikan, bukan mengganti rugi saya, tapi dia merugikan. Jadi saya fikir-fikir, itu saya tinggalkanlah, lebih bagus saya tinggalkan. Jadi buatlah di tempat mana yang saya boleh mampu buat, saya buat. Itulah. Oh, itu di perkampungan Melayu pula. Perkampungan Melayu di Geylang Serai itu. Ya, di Geylang Serai, tapi saya ke Heritage Malay. Heritage Malay Heritage. Taman Warisan Melayu. Taman Warisan. Taman Warisan Melayu. Itu juga agak lama. Ya, untuk beberapa tahun, kerana saya diberikan tempat untuk melukis. Itu saya bersama Iskandar. Pak Iskandar. Tapi lama kelamaan ianya bertukar konsep dan bertukar itu, jadi sudah tak sesuai lagi, dan saya dan Iskandar diminta keluar daripada Taman Warisan. Itu masih daripada anak-anak sekolah, daripada turis-turis yang akan di situ. Jadi itu semua khidmat volunteer ya, khidmat volunteer. Mereka datang, mereka tak bayar wang apa-apa katanya. Dan di situ juga saya membuat pameran-pameran ya, yang sebenarnya menguntungkan kepada Taman Warisan Melayu ya. Tapi saya buat itu semua secara sukarela lah. Kalau di situ penjualan sebenarnya tidak begitu. Tapi kerana saya adakan kelas, jadi kelas-kelas itu memberikan saya pendapatan untuk itulah. Saya tidak merasa kecewa. Sebenarnya saya merasa bangga dan bahagia kerana saya telah memberikan
wadah untuk mereka berkembang seterusnya. Ya. Jadi sama ada mereka akan jalankan itu seterusnya atau tidak, itu tidak lagi tanggungjawab saya. Tapi saya merasakan megah dan kerana orang kenal. Oh, di sini ada batik dan di sini ada Sarkasi, atau di sini ada seramik, di sini ada Iskandar. Jadi dengan sendirinya dia telah membangkitkan satu rasa kepada masyarakat untuk ke sana. Itu. Kalau tidak, mereka jarang ke sana. Sebagaimana yang kita tahu masa saya di sana, kalau setiap hari waktu itu, berapa banyakkah atau penghujung minggu, berapa banyakkah keluarga Melayu atau orang-orang Melayu yang ke sana. Melainkan kalau ada aktiviti. Kalau tak ada aktiviti, orang tak bakal ke sana tengok, oh ada ini ke, ada itu. Tidak. Jadi, dengan adanya kita, orang tu masih juga ke sana. Oh, Sarkasi ada di sini, Pak Iskandar ada di sini. Jadi itu yang membuat saya rasa bangga. Tidak-tidaknya jasa saya sedikit itu telah juga terdapat di sana. Saya berharap sangat. Tidak merasa kecewa tapi berharap sangat. Dan harapan ini tidak dapat saya lakukan sendiri. Sebagaimana di sini, ya, Cik Noh membuat buku dan video ini, inilah salah satu cara untuk mendekatkan masyarakat. Masyarakat tidak akan dapat mencintai, melainkan mereka dapat pelajaran, pengetahuan. Itu. Jadi, perkataan tak kenal maka tak cinta. Bagaimana kita nakkan mereka supaya cinta kepada kebudayaan kita? Jadi dengan adanya buku yang bakal jadi dia itu sebenarnya satu wadah jambatan untuk mendekatkan masyarakat kepada seni, ya, dan juga pelajaran pengajian. Kalau tidak begitu, mereka tidak akan dapat menilai. Kerana tidak ada perasaan cinta terhadap itu. Lain dengan keadaan zaman dulu. Biarpun tidak ada apa-apa, tapi mereka membudayakan kebudayaan. Memakai kain yang tertentu. Memakai batik di waktu yang tepat. Jadi dia membudayakan. Dan membudayakan kebudayaan itu tidak hanya di pakaian. Dia di segala macam bentuk rupa ada. Sebagai selendang, sebagai untuk angkut barang, sebagai untuk menggendong bayi, apa, semua menggunakan itu. Jadi membudayakan kebudayaan itu perlu. Jadi kalau dia tidak kenal akan batik, tidak cinta akan batik, bagaimana dia nak membudayakan? Saya pernah juga volunteer mengajar di rumah tahanan, di prison. Di penjara. Waktu tu yang dimaukan ialah mengajar teknik menghasilkan karya lukisan. Jadi bunga-bunga apa itu yang dimaukan. Tapi pada penghujung tahun, kalau begitu banyak yang dihasilkan, ke manakah perginya nanti lukisan itu? Akhirnya terpaksa diketepikan atau ditaruh di bawah tangga, kan, hilang begitu je. Jadi di sini tadi, kalau umpamanya dia kenal akan batik, kita membudayakan batik sebagai lukisan gantung di tembok, sebagai baju, sebagai apa, itu boleh. Jangan sebagai kotak untuk pensel, ya, itu juga boleh. Boleh dibudayakan. Jadi ini mereka yang tidak. Jadi ini yang saya mahukan, supaya mereka kenal dan mereka tahu. Bila mereka tengok batik, oh ini buat baju, kan. Tapi dia tak tahu kalau ada lain-lain perkara yang kain meja lah, itu semua boleh. Jadi bila kita dapatkan batik, minda kita ni bergerak. Oh, ini kita jadikan
kain meja atau alas telefon. Jadi lebih cantik dan lebih dekat dia kepada batik. Jadi dia dapat menilai batik itu. Nah, itulah yang saya Ya, harap seperti yang beragam sekolah ya sebenarnya. dan sebagainya. Ini sebenarnya di Hawaii. Pada hari kelepasan, driver bas juga menggunakan baju Hawaii. Dia sama je konsepnya, sama baju batik. Kenapa tidak? Kalau di sini umpamanya lah ada bahagian-bahagian yang menggunakan batik untuk hari-hari tertentu, itu akan lebih anggun batik itu. Saya gembira. Tapi bila ada wadah mereka, mereka tu datang bila itu je. Datang tengok tapi ada wadah. Tapi bila tak ada wadah, bila ada tempat kita akan adakan gini, mereka akan datang. Sama ada melihat atau mencuba dia mereka datang. Jadi berarti sebenarnya itu hidup. Dan bagaimana kita nak meneruskan kehidupan itu supaya menjadi satu pengalaman harian ya untuk mereka. Jadi saya amat bahagia dan kebanyakan sekarang ini termasuk juga di mall-mall apa itu dia adakan pameran atau demonstrasi. Jadi itu banyak yang datang. Mereka akan cuba mendapatkan orang yang kenal dengan saya dan juga dari kementerian-kementerian ya. Hingga mereka secara komisen lah saya buat lukisan umpamanya seperti di Istana Gallery ya, dari Presiden itu dia datang ke tempat saya buat berapa lukisan untuk galeri itu dan juga di Ministry of Foreign Affairs apa semua itu. Jadi mereka mencari. Jadi buat saya itu cukuplah kerana supaya tidak melampaui kemampuan saya, tenaga dan juga kerana sekarang lebih perlahan. Saya menghasilkan lebih perlahan daripada hasil-hasil sebelumnya kan ya. Jadi saya tidak dapat mengatakan ya kepada semua ya. Iaitu pengkhususan sebenarnya baju-baju yang untuk menyambut Hari Kebangsaan. Itu saya telah dikomisikan untuk membuat baju-baju gitu. Ya, dibayar. Itu dibayar agak lumayan kan. Jadi di situlah ini sebenarnya sekarang ni dari Perdana Menteri ya, telah juga memberi komisen saya untuk buat. Jadi cara gitu dan banyak lagi untuk masa Hari Kebangsaan akan datang ini sudah memberikan bayangan tapi saya takutnya kalau saya tidak mampu membuat. Jadi saya bilang nanti dulu saya lihat akan keadaan dan kesihatan. Dan itu baru saya tak nak bilang boleh buat tapi langsung sampai waktunya tak ada. Ini susah kerana Hari Kebangsaan adalah ya, hari kebangsaan. Jadi orang mereka menantikan tu. Jadi saya takut. Gitu. Sambutan dari hasil karya saya itu hampir sama. Kalaupun ada kelebihan sikit. Tapi yang saya utamakan ialah sambutan masyarakat terhadap batik itu sendiri. Tidak hanya buat saya, tapi batik. Kerana mengembalikan nostalgia keanggunan batik pada zaman kegemilangan itu perlu. Kalau zaman dulu kita boleh mengagungkan batik sebagai satu hasil karya seni yang ya, tapi sekarang saya mahukan supaya itu akan kembali. Jadi anak-anak muda semuanya akan tahu bila dia pakai dia merasa bangga dan bahagia. Umpamanya kalau saya tadi katakan di Hawaii, pada hari tertentu dia memakai batik itu bangga. Dan bila memakai batik ini bangga, harga batik juga tinggi. Jadi di situlah tadinya kita
tadinya kita mengembalikan tadi tu keanggunan itu. Rasa saya memerlukan penggembelengan tenaga-tenaga karya seni ini supaya menjadi satu. Kerana masing-masing mempunyai keahlian tersendiri. Walaupun hanya sekadar teknik, dia mempunyai teknik sendiri. Tapi kalau digabungkan semua jadi satu, insya-Allah kalau ada yang cuba ingin mengadakan seminar tentang pengrajin batik disatukan, kemungkinan ianya akan jadi satu macam masa depan yang agak cerah untuk batik di Singapura. Dan kita mungkin di seminar tu kita bincangkan tentang ke manakah arah tuju batik. Dan siapakah pembatik yang boleh membawa kita kepada arah tuju batik akan datang. Jadi itulah tadinya bila kita gembelengkan semuanya pada satu, jadi kita akan dapat lebih mengembangkan dengan secara realistik, dan itu yang saya. Kita masyarakatnya kecil, minoriti. Yang melukis teknik lain juga kecil, hanya beberapa. Apalagi batik. Jadi kalau batik kita boleh kira dengan menggunakan jari. Ya. Dan masing-masing masih mementingkan diri sendiri dan mementingkan tentang keupayaan dia supaya tidak dijadikan keupayaan orang ramai. Jadi disebab demikian kita jarang berjumpa. Ya. Kalau saya ni di mana-mana boleh berjumpa. Tapi kalau yang lain jarang. Bila mereka adakan pameran-pameran itu seharusnya seiring jalan dengan perkembangan seni batik itu sendiri. Tapi bila dia hanya mengemukakan hasil karya dia, langsung tidak memberikan penjelasan kenapakah ini garisnya miring, kenapakah garis ini lurus, itu yang jadi masalah kerana kita tidak dapat bersatu. Kalau pendapat saya, semua ini boleh dikongsi. Kalau dia boleh buat garis lurus, saya bilang saya juga boleh buat garis lurus dengan menggunakan penggaris. Ya lurus juga kan ya. Jadi tadinya tu persembahannya tu masih berpendapat kalau seharusnya dia seorang yang tahu buat garis lurus kan. Jadi sebab inilah yang kita tidak dapat. InsyaAllah pada satu waktu saya ingin juga menyatukan dan kita adakan seminar atau apa supaya dapat luaskan lagi pengetahuan dan penerimaan masyarakat terhadap batik. Ada yang saya sendiri dan ada juga sponsor yang untuk anukan pameran. Kerana pameran ni memerlukan agak investment yang agak besar. Umpamanya untuk membuat satu leaflet aja itu sudah beberapa, dan frame juga beberapa, dan galerinya beberapa. Tapi saya cuba mengatasi itu dengan mendapatkan sponsor untuk frame apabila lukisan itu dibeli. Umpamanya saya sudah siapkan beberapa lukisan. Saya akan membawa lukisan ini berjumpa kepada mereka-mereka yang ingin. Dan bila mereka bilang mereka ingin, dan saya katakan buatlah frame sendiri. Jadi dia buat frame, dia yang bayar frame, tapi saya yang pamerkan. Jadi di pameran ada kalanya lukisan itu sudah terjual sebelum itu. Jadi itu satu cara. Tentang buku, kadang ada orang yang beli juga itu, okey, saya beli tapi saya memerlukan uang itu untuk buat printing cost. Jadi buat gitulah.
Kosnya lebih kurangnya antara 20,000, ya. Itu termasuk printing segala macam lah kan, ya. Dan ada kalanya galeri berikan saya sponsor untuk galeri, jadi tidak payah bayar galeri, kerana galeri sekarang juga agak mahal dan itu, ya. Dan saya satu lagi, pameran itu tidak semestinya dalam galeri. Lukisan yang bagus juga tidak semestinya dibeli daripada galeri. Saya berpengalaman dalam soal ini bila saya di Hawaii. Bila saya di Hawaii, saya mempamerkan lukisan saya di Zoo Fence. Dipanggil Zoo Fence Gallery. Itu ada beberapa pelukis-pelukis dari Hawaii dan juga daripada mainland. Kita adakan pameran setiap hujung minggu. Itu kita hanya bayar kepada pengelolanya je. Kerana dia harus bersihkan tempat itu yang kita bayar. Dan itu hanya beberapa persen saja. Tak sampai 10%. Jadi bila itu je kita adakan pameran hujung minggu. Dan Alhamdulillah, hasilnya lumayan. Kerana orang banyak ke Hawaii. Jepunnya lah, Europeannya lah, Cinanya lah, Canadiannya, semua itu. Di situ saya bertemu banyak bintang-bintang, selebriti daripada Hollywood, penyanyi-penyanyi saya jumpa di situ. Jadi di situ satu pengalaman, ya, bagaimana. Dan kalau di sini, umpamanya kalau saya nak buat satu pameran waktu terdekat, mungkin sesudah saya siapkan 30-40 gambar, saya boleh approach umpamanya Botanical Garden atau di mana je saya boleh membuat pameran menggantung gambar di Botanical Garden. Jadi di situlah saya rasa kita boleh dapatkan sponsor tempat. Dan ini banyak tempat di Singapura. Kalau saya setakat ini penglibatan saya tentang menghasilkan, apakah ia memakan waktu yang banyak untuk membuat, memakan waktu untuk memikir, mencari idea-idea pembuatan itu, dan juga teknik-teknik yang tertentu. Ideanya nantinya akan saya usahakan saya mendapatkan satu harga-harga tertentu lah. Respon, ya, saya rasa itu respon tu semua dari kita sendiri, ya. Jujur, ikhlas dan kerja kuat, ya. Sama juga pekerja. Orang selalu saya bekerja dan saya harus berhenti sekejap dulu, ke sana ke sini dulu, habis bekerja lagi. Tapi pendapatan daripada kita kerja yang tidak menentukan waktu kita gunakan waktu untuk waktu lain, gaji itu halal atau tak halal tu jadi masalah. Tapi dengan kepakaran. Kepakaran. Jadi kepakaran itu juga kan memakan waktu. Dia bukan hanya 1 bulan kita boleh jadi pakar. Jadi orang kadang tidak kira kepakaran itu, membentuk kepakaran itu hampir setengah hidup kita atau lebih itu kita gunakan untuk mendapatkan kepakaran. Tapi kalau pekerja biasa itu, dia duduk main dam dulu itu yang tak. Sebenarnya malu nak saya katakan. Sekarang ni yang tertinggi ada 50. Dan dibeli oleh orang Singapura atau di luar Singapura? Orang Singapura, dan juga ada yang 30-40 itu Singapura tapi dari kementerian kan, Corporate. ya. Maknanya syarikat-syarikat yang ataupun kementerian. Itu umpamanya kalau di Germany, di Berlin itu 35 kan, ya. Alhamdulillah. Pameran Solo yang berprestij itu dia ada dua, dari segi commercial value-nya
dan satu lagi itu je. Itu di Singapura, di Della Butcher Gallery. Dan Della bersama saya tidak mengambil sembarang komisen. Ya, Sarkasi boleh buat pameran di galeri saya. Dia bilang boleh, bagaimana prosedurnya. Dan tak apa-apa, saya siapkan semuanya. Your brochure lah, segala macam, semuanya dia yang siap. Kamu adakan lukisan aja. Di pameran itu, ada seorang doktor, sebelum pembukaan, sebelah paginya, saya sedang menggantung-gantung gambar, doktor ni datang. Cina. Saya suka lukisan awak. Saya nak beli semua lukisan saya. Saya bilang tak boleh kerana ini satu pameran dan pameran ini orang sudah tahu saya akan adakan pameran sini. Jadi kalau mereka datang mungkin kecewa dan tak dapat lukisan saya. Kalau begitu, macam mana 80% saya beli? Saya bilang sama juga. Yang boleh saya lakukan, datang awal. Sewaktu pembukaan itu, saya akan siapkan seorang untuk memberi tanda kalau orang itu. Jadi dia datang, saya rasa dia beli ada 20 lebih lukisan lah ya. Itu dia beli. Dan kerana orang-orang ini dia punya pemikirannya tu beza dengan orang kita. Dia mungkin fikir lebih jauh. Percaya atau tidak ni, saya jumpa dia sewaktu World Art Expo. Cuba bayangkan, jadi dia punya apa tadinya tu, wawasannya sudah jauh ke depan. Kalau saya hanya mikirkan besok, dia sudah jauh. Jadi dia ke World Art Expo. Jadi World Art Expo ni sebenarnya dia hanya mencari jalan bagaimana gitu gini. Jadi kalau dia jual satu waktu di itu, biarpun itu bukan urusan saya, tapi dianya menjadi apa ini? Satu macam bisnes untuk dia lakukan. Itu satu. Jadi pembelian tu berbentuk pelaburan. Pelaburan untuk dia itu. Cuma kita tidak dapat memastikan kerana dia datang sebagai seorang doktor, sebagai peminat koleksi, itu ini ya. Pameran berkumpulan biasanya APAD yang mengadakan berkumpulan ataupun ada yang dari luar, galeri dari luar yang menjemput mengadakan untuk mengadakan pameran bersama ya dari luar itu. Dan iyalah gimana dari luar ada yang dan juga jemputan daripada negara-negara lain untuk mengadakan satu pameran kumpulan. Itu jadi itu sebenarnya itu agak itu kalau umpamanya kita harus menghantar lukisan itu biayanya agak tinggi. Jadi semuanya itu disponsor mereka dan yang ada pula sponsor saya untuk ke tempat pameran gitu. Ke Malaysia tapi saya tak begitu banyak pameran bersama di Malaysia. Ada beberapa lah umpamanya sama Iskandar dan sama pelukis lain di Malaysia ya. Itu juga sponsor daripada sana lah. Di Indonesia juga sponsor daripada hotel ya. Dari kementerian kita dia ada yang sponsor saya ke sana. Kalau di hotel saya di Area Duta di Jakarta, itu dia sponsor saya keseluruhan. Tempat tinggal, makan, juga tambang, juga frame-frame ya, bingkai-bingkai semua dia itu. Dan satu lagi di Filipina. Itu juga sponsor daripada sana. Jadi sebenarnya hotelnya itu di Yogyakarta. Dipanggil East Park. Ya dipunyai oleh orang Singapura. Khalid Abdad ya. Dan dia membangun hotel 6 lantai. Jadi setiap lantai itu mempunyai 100 bilik. Jadi saya
ditempah untuk membuat satu lantai. Itu lantai Singapura dan setiap kamar 4 lukisan. Dan selain daripada 4 lukisan setiap kamar, dia juga memerlukan lukisan-lukisan di ballroom dia lah, di restoran dia. Jadi itu semua itu dia di situlah. Ya, alhamdulillah itu ya. Sebenarnya banyak. Cuma saya ni tak akademis ya, jadi tidak mencatat penjualan tu. Ada beberapa yang saya kenal lah, memang umpamanya ramai. Dia. Dari dalam negeri juga. Ya, saya dari dalam negeri lebih lah. Istana Presiden kayak itu. Oh, presiden-presiden lain, Northern presiden tu ada. Ya. Saya merasa besar hati dan merasa terima kasih yang amat sangat kerana hingga setakat ini biarpun saya sudah agak uzur, tapi saya masih menghasilkan dan sebanyak mana yang saya boleh dan setakat mana kemampuan pemikiran saya ni untuk mengadakan ya hasil-hasil saya. Saya rasa gahnya tu hampir sama kerana bilangan di sini begitu ramai. Jadi susah kita nak menentukan bagaimana. Ramai yang datang ke pameran saya itu saya pastikan. Tapi kalau di tempat lain mereka itu merasa bangga sekali kerana ada pameran batik di tempat mereka. Dan kalau di daerah Eropah mendengar perkataan sutra ya, the silk ya, termasuk Silk Road itu suatu penghargaan yang luar biasa. Saya ingat sewaktu saya di Malta itu begitu ramai yang datang, begitu ramai yang ingin mengadakan membuat workshop itu kerana mendengar ada batik yang dilukis di atas sutra. Jadi sambutannya itu luar biasa. Sambutan luar biasa, ramai. Juga termasuk duta Singapura dari itu di Belgium. Di Belgium itu juga gitu. Wah, luar biasa sekali. Dan itu membuat saya ingin mendapatkan sambutan sedemikian di tempat saya sendiri. Setidak-tidaknya dari keluarga kita sendiri ya, daripada orang-orang Melayu sendiri. Jadi kita, kalau bukan kita yang mengagungkan hasil karya seni kita, kita tidak dapat mengagungkan hasil karya seni orang lain kerana kita tak kenal. Umpamanya lukisan Cina. Kenapa dipanggil lukisan Cina? Jadi ada ciri-ciri tertentu yang membuat itu dinamakan lukisan Cina. Tapi adakah lukisan Melayu? Ini yang jadi tanda tanya. Kenapa tidak kita buatkan satu macam ikon bahawa batik ini adalah lukisan Melayu? Tak ada. Kalau di pameran-pameran Chinese painting, Western painting, ya, Malay painting tak ada. So inilah satu di antara impian saya dengan adanya pendekatan, dengan adanya kenal, dengan adanya cinta masyarakat kita, itu akan membawa kita kepada keadaan yang sebegitu rupa. Dan ini akan berlaku, cuma waktunya. Apakah kita dapat melihat akan waktunya semangsa kita masih ada, ataupun kesinambungannya kita hanya melihat sesudah kita tidak ada. Itu je. Jadi apa? Apa yang saya akan tinggalkan ialah harapan ataupun perjalanan seni, nadi seni itu yang saya ingatkan. Kalau buat saya sendiri, pencapaian saya juga dia tidak ada perbandingan.
Kemungkinan sekarang orang menganggap lukisan saya itu sekian atau begini. Tapi di masa depan kita tak tahu. Kalau ada yang lebih lagi dan lebih pendekatannya terhadap kehidupan, jadi itu akan menjadi lebih bagus. Jadi mengharapkan akan ada semacam jambatan supaya mereka itu dapat teruskan. Dan itulah harapan dan batik supaya dikenal. Batik adalah teknik. Jadi karya-karya yang menggunakan teknik pemisah, menggunakan pewarna, ianya dipanggil batik. Ya. Tapi batik itu sendiri mempunyai perbezaan tahap-tahap, ya, dengan teknik-teknik yang tertentu, dia akan membezakan batik. Kerana batik bukan hanya karya, tapi batik lebih daripada karya. Atau kalau secara amnya, batik bukanlah kain. Batik adalah satu hasil karya yang unik. Ya, itu buat saya batik. Perkataan batik itu sendiri sebenarnya adalah daripada perkataan titik dalam bahasa Jawa. Dan titik ini juga kita harus kenal bagaimana ianya boleh dipanggil titik. Perahan kanji ataupun bahan pemisah itu bila diperah kain dan dititiskan di atas kain satu lagi, dia memberikan satu macam bunyian tik tik tik. Jadi ianya menjadi perkataan titik, ya. Jadi titik itu sebenarnya daripada perkataan menitis hingga jadi titik, menjadi titisan, menjadi menitik. Jadi orang Jawa dia suka memendekkan. Jadi kerana mungkin lidah apa memendekkan daripada membatik dipanggil membatik. Jadi ada batik. Jadi dia itu di situ batik. Jadi kalau batik itu sebenarnya adalah hasil karya buat saya, hasil karya seni halus yang begitu tinggi mutunya, yang berunsurkan sosio budaya masyarakat yang membuat, dan juga ikon-ikon awan larat yang dijadikan pola-pola dalam buat batik itu adalah batik. Kalau yang lain itu batik, tapi istilahnya perbezaan antara batik dengan batik. Begini. Ini dulu. Jadi inilah tadi membuatkan batik itu unik dan satu hasil karya seni yang boleh, bukan boleh, dan saya banggakan. Ia bermula batik kemungkinan dari zaman Hindu, ya, hingga kepada zaman Melayu. Jadi ada budaya Hindu itu yang telah disertakan dalam kebudayaan Melayu. Jadi di situ apabila batik ini dihasilkan, dianya khusus untuk orang-orang Melayu. Jadi di situlah ia jadi satu kebudayaan Melayu, ya. Dan dalam kebudayaan Melayu banyak yang menggunakan tadinya istilah simbolik, ya. Jadi simbolik itu berkaitan dengan orang Melayu, ya. Dia tidak pernah mengatakan secara depan kalau orang itu jahat atau orang itu baik, tidak. Tapi dengan menggunakan simbolik, kiasan-kiasan yang tertentu, ianya melambangkan atau dekatnya budaya Melayu dengan hiasan batik, ya. Dan satu lagi, batik berunsurkan dari
keadaan sekeliling, keadaan tempat. Dan keadaan sekeliling yang dimaksudkan menggambarkan dalam batik adalah keadaan dalam suasana Melayu. Alam lah. Ya, keadaan dan alam Melayu. Jadi itu kaitannya dekat. Umpamanya batik yang dihasilkan di pesisiran. Dan kebanyakan orang Melayu waktu itu tinggalnya di pesisiran, ya. Jadi dia menggunakan lambang-lambang seperti ikan-ikan, sari-sari laut, ya. Itu jadi kaitan itu dengan Melayu, dan orang Melayu sebagai nelayan itu dia dekat dengan sari-sari laut itu, ya. Jadi di situ antara kenapa ianya lebih kepada Melayu. Dia kalau daerah buat batik atau kerja lain, dia ada satu pesisiran, langsung ke taman, langsung ke bukit-bukit, langsung kepada gunung, langsung kepada abstraction daripada keagamaan Islam, Buddhis ataupun Kristian itu. Jadi umpamanya pesisiran yang saya katakan tadi, dia menggunakan banyak dari sari laut, ikan, udang, ya, gitu. Dan bila kita naik ke taman sedikit, itu banyak bunga-bunga, gitu. Dan bila kepada buah-buahan, tumbuh-tumbuhan banyak, ya, tumbuh-tumbuhan seperti manggis lah, ya. Dan seterusnya kepada bukit-bukit, ada batik yang dipanggil bukitan. Batik bukitan itu dia flora tapi yang miring, yang tumbuh di bukit, ya, di atas bukit. Jadi di situlah dinamakan batik bukitan, hingga kepada batik istana. Batik istana banyak lambang-lambang kebesaran, abstraction daripada motif-motif Islam, ya. Jadi kerana kaitan raja dengan Islam tu dekat. Jadi simbol-simbol dalam Islam itu diterapkan dalam situ. Memang benar kalau dulunya itu batik hanya di istana, ya. Satu kemampuan sultan-sultan itu dapat membayar pelukis atau pembatik itu. Tapi kalau dan siap akan hasil itu, harganya juga jauh lebih mahal dan rakyat biasa tidak dapat membelinya. Dan apabila dia di keraton, dia mempunyai lambang-lambang tersendiri, lambang kebesaran sultan ini, lambang-lambang kebesaran sultan itu, ya. Jadi dia mempunyai lambang-lambang tersendiri. Bila waktu beredar, orang-orang yang membuat batik di istana ini tidak semuanya tinggal di dalam istana. Dia tinggal di tempat masing-masing. Umpamanya kalau di Solo tu ada yang di Lawean, ada di tempat-tempat tertentu ini, ya. Jadi orang-orang ini bila di rumah juga membuat batik. Bila membuat batik, dia menggunakan desain tersendiri kerana mereka begitu menghormati sultan. Mereka tidak akan membuat sesuatu yang sultan ini. Tapi itu hanya untuk beberapa abad. Tapi bila abad bertukar, mereka sudah mula membuat desain-desain yang dari istana. Jadi dengan sedemikian rupa, orang yang di pesisiran mempunyai desain sendiri. Orang yang ke dalam dikit mempunyai desain sendiri. Dan hingga kepada buah-buahan, hingga kepada kuih-kuih, hingga kepada abstrak-abstrak Hinduism, Islam, Christianity, Buddhis itu juga termasuk. Jadi orang-orang itu sebenarnya elit. Kenapa mereka sampai membuat sedemikian? Kerana orang dulu dari luar datang ke daerah kita untuk mencari rempah-rempah.
Bila mencari rempah-rempah berarti dia mengaup kekayaan kita untuk membawa balik ke tempat dia. Membawa balik ke tempat dia kerana harganya mahal, itu orang-orang elit yang boleh membeli. Jadi orang-orang elit di sana bila melihat batik kain, dia ingin memberi hadiah kepada sultan-sultan di sini. Jadi memberikan hadiah. Dan dari sini memberikan kain batik kepada daerah sana. Jadi begitulah penukaran. Dengan adanya tadi penukaran itu, disematkan juga unsur-unsur budaya daripada tempat mereka. Jadi ada batik yang berunsurkan daripada India, ada batik berunsurkan daripada Jepun, daripada Belanda, daripada. Jadi dah mula ada integrasi di antara satu sama lain. Jadi itu yang membuat batik begitu terkenal di antara mereka yang membawa dan sini dan membawa pulang batik itu. Pertembungan tidak. Kalau masing-masing itu teruskan dengan daya ciptanya untuk mengembangkan ciptaan, dia tidak akan ada pertembungan. Ada pertembungan kerana adanya tidak fahaman tentang batik itu. Itu menimbulkan pertembungan. Kerana kita tidak faham apakah yang dimaksudkan oleh desain klasikal itu hingga dia menjadi satu pertembungan. Jadi ya, kalau saya tidak tahu benar akan arti 4 kelopak bunga, ya, apa artinya 4 kelopak bunga di dalam satu desain, kita tidak kenal. Tapi bila saya buat, kerana saya tak kenal, saya bikinkan 5, saya bikinkan 6, ya. Jadi tak ini. Itu sebenarnya kelopak 4 itu dipakai oleh banyak etnik. Cina juga menggunakan dan Inggeris juga, the 4 petal clover, apa itu semua itu jadi artinya itu sebenarnya ada kaitan satu sama lain, cuma tempatnya berbeza, ya. Jadi artinya luck, ya, artinya itu ya. Jadi dia buat 4 clover itu. Jadi kalau saya tak faham, saya tengok ini orang bikin 4, saya bikin 5 lah, kan. Nah, itu. Jadi itu tadi pertembungan yang ada. Dan masalah lain juga, desain yang lain juga akan menimbulkan pertembungan bila masa kita tak kenal. Dan umpamanya batik Hokkaido atau waktu zaman Edo period, ya, dia mempunyai batik tapi yang bermotifkan bunga. Tapi bunganya itu beza dengan bunga di Indonesia. Kerana dari Edo period, desainernya menggunakan bunga dan warna yang lebih cerah, lebih terang, ya. Tapi yang buat adalah orang di Indonesia. Dan diantar balik ke Jepun, langsung dinamakan Edo atau Hokkaido batik. Ya, sedangkan dianya aslinya masih tetap dibuat di Indonesia. Saya rasa kita boleh mulakan dengan mengadakan suatu macam istilah baru dalam dunia. Kerana kita tidak perasan kalau Singapura adalah tempat kacokan bunga anggrek yang terbesar di dunia. Jadi kalau kita gunakan itu sebagai satu motif, ya, kita boleh jadikan dia sebagai satu lambang. Dan negara lain tidak. Saya benar-benar kalau boleh kita akan dapat mengadakan satu lambang yang boleh dipanggil ini batik Singapura. Sebenarnya sudah bermula bila mana kita menghasilkan baju seragam Singapore Airlines, ya. Tapi sayang ia berhenti setakat itu, ya. Jadi tidak diperkembangkan. Padahal kalau waktu itu kita diperkembangkan, kemungkinan sekarang kita sudah mempunyai suatu lambang, logo yang kita boleh panggil batik Singapura. Ianya akan datang, cuma cepat lambatnya. Pengiktirafan itu
ada authority yang mengiktirafkan. Jadi bila mana otoritas dapat ini utarakan, baru ia boleh menjadi. Dulu pernah Presiden Ong Teng Cheong mahu membuat satu batik yang dipanggil Singapura. Tapi ianya juga hanya setakat separuh jalan ataupun suku jalan. Kerana kita hendakkan semua menggunakan anggrek sebagai itu. Sedangkan pakaian kita beza-beza. Kalau anggrek hanya sebagai design, itu boleh kita, itu kan. Kerana kalau kita buat design batik yang orang kita pakai, di atas sari, dia tak sesuai. Di atas congsam, tak sesuai. Jadi di situlah terhentinya tadi usaha untuk mengadakan itu. dalam masyarakat. Ya, tadinya kita dapat mengenal kalau wanita itu memang belum berumah tangga. Ya. Pertama, dia tidak akan memakai batik di hari biasa. Kedua, bila dia memakai batik di upacara-upacara, ada pola atau desain-desain tertentu yang melambangkan seseorang wanita yang cantik, yang manis dan masih bujang, masih dari. Jadi dia ada umpamanya kelingking berkait. Ya. Kelingking berkait ini dia kecil tapi dia berkait di antara satu sama lain. Jadi bila kelingking berkait ini berarti orang itu sudah ada yang punya. Biarpun masih dara, belum berumah tangga, tapi sudah ada yang punya. Kerana dia berkait satu di antara yang lain. Dan ada cempaka belah lapan. Ya, cempaka belah lapan tu kan cempaka yang sedang kembang mekar gitu. Itu menandakan ianya masih bujang dan ianya inginkan akan mendapatkan teman hidup. Jadi banyak lagi. Umpamanya tadi saya bilang kenanga, ya, buah kenanga. Ini semua ada kaitannya dalam lambang-lambang batik. Bunga kenanga begitu. Dia kan kenanga cempaka gitu. Dia kenanga tu kan ada dia lenggang-lenggoknya. Kenanga tu menunjukkan kelembutan seseorang wanita ini. Dan kalau laki-laki umpamanya dia dipanggil parang tapi tidak parang diraja tapi parang desain yang begitu menunjukkan perkasa, ya. Jadi di situ menggunakan untuk laki-laki, ya. Keperkasaan itu kecil besarnya juga menentukan kalau orang itu memang berwatak seperti orang laki-laki itu, ya. Dan kalau perempuannya juga dia ada bunga-bunga, tapi bunga yang halus-halus, kecil-kecil, yang lembut, itu menunjukkan dia dari Solo. Kalau untuk perempuan di Jogja, bunganya besar. Kerana orang di Solo ini terkenal akan lemah lembutnya, kata perempuan-perempuan, ya, dari di Solo. Jadi itu membezakan dia. Itu antara besar dan kecilnya. Dan kita dapat mengenal kalau dianya itu laki-laki atau perempuan, keluarga diraja ataupun bukan. Warna alami adalah warna istana, warna diraja. Kenapa menggunakan warna diraja ini? Kerana untuk mendapatkan warna ini, satu kain itu ada kalanya sampai 1 tahun hanya membuat satu kain. Kerana bila warna ini tidak meresap di kain
yang kita inginkan, dianya warnanya tidak terang. Jadi kita harus merendamnya sampai kadang berminggu-minggu, kadang berbulan hingga dapatkan warna terang. Jadi untuk menghasilkan satu kain panjang itu kadang sampai setahun 2 tahun. Jadi itu warna itu dipanggil warna soga. Warna soga ini aja kuning, coklat, biru tua, biru dan hitam. Ya. Ini dipanggil warna soga. Warna soga adalah warna istana, warna keraton yang dibuat aslinya daripada alam. Daun-daun, akar, apa ini itu dibuat daripada situ. Dan ianya tidak terjangkau kalau rakyat biasa nak beli, tak terjangkau kerana pembuatannya dah begitu lama dan harganya juga gitu. Saya itu pendirian saya. Pendirian saya, kita harus selalunya bahagia, gembira, dan kegembiraan itu saya kaitkan dengan warna yang saya gunakan. Ini warna-warna cerah itu memberikan kecerahan dalam hidup, ya, kecerahan dalam segala benda apa yang kita buat. Biarpun kita di dalam kesedihan, ya, susahan, kita harus sentiasa gembira dan berpuas dengan apa yang kita ada. Jadi warna melambangkan suatu keceriaan apabila saya menghasilkan. Yalah, itu tadinya falsafah-falsafah kehidupan yang tadi saya katakan, kenapa kita ni merundung, ya, duka, sedangkan di sebelah sana begitu cerah dengan warna cerah. Jadi kita melihat akan di seberang yang lebih itu. Kalaupun kita tidak ada gitu, cari jalan untuk ke sana yang lebih cerah, yang lebih ceria. Itulah. Yang utama buat saya kenal akan untuk menerapkan nilai-nilai itu, menghargai, menghormati ciptaan Tuhan. Jadi dengan menghormati atas ciptaannya itu, dengan sendirinya kita telah mendekati diri kita kepada keagamaan. Dan bila ada pendekatan itu kepada keagamaan, kita mula merasakan ada sesuatu yang kita inginkan, ingin turunkan ke atas karya kita. Jadi apakah keagungan Tuhan itu yang akan kita terapkan dalam itu. Tadi nilai menghormati, menghargai, itu adalah satu di antaranya. Bagaimana kita ingin menghormati, dan itu pertama sekali berterima kasih, alhamdulillah. Dan yang kedua, terima kasih itu dengan tidak hanya dengan lafaz tapi dengan hati. Pendekatan kita kepada cintakan kepada Tuhan dan juga kepada orang tua kita, dia tidak semestinya harus dilafazkan. Jadi dari situ saya cuba keluarkan perasaan saya dari mulut ataupun pandangan kita, juga dari telinga. Itu adalah, jadi saya terapkan nilai-nilai itu. Umpamanya, apakah kita perlu melukis mulut untuk berkata-kata, aku cintakan kau ya Allah. Kata-kata itu cukup kalau kita jujur dalam hati kata, tapi bila waktu untuk menjalankan apa yang sepatutnya kita buat, itu adalah sebaik-baik kata daripada ini, perasaan itu. Jadi di situ saya lambangkan dalam lukisan saya dengan mengadakan seperti
kata-kata yang tersimpan di dalam hati. Jadi itu lambang-lambang keislaman. Saya ada melukis atau dari ayat-ayat suci. Tapi bila saya membuat ayat-ayat suci, pada mulanya saya berdasarkan daripada ayat-ayat yang saya lihat. Tapi bila zaman berubah, keadaan berubah, kita juga seharusnya berubah seperti ayat-ayat yang diabstrakkan. Bismillahirrahmanirrahim tidak semestinya Bismillahirrahmanirrahim gitu, tapi kita boleh kita boleh abstrakkan dan masih boleh dibaca. Dan ini juga banyak ayat-ayat yang lain. Umpamanya huwallazi khalaqas samawati wal ardh, itu adalah rumah kita, adalah surga kita ya. Itu juga boleh dijadikan lambang Islam. Jadi bila jadikan lambang Islam, dia seperti kaligrafi. Ya, kaligrafi tidak semestinya daripada ayat-ayat itu yang terus dilestarikan dalam lukisan, tapi boleh dirubah suai agar tidak keluar daripada garisan-garisan itu ya. Kedua-duanya lah saya baca, ada seni untuk masyarakat dan ada seni untuk seni ya. Yang saya lakukan sekarang ini kebanyakan adalah yang terakhir ini seni untuk seni. Saya tidak memikirkan sama ada masyarakat itu akan senang dengan lukisan saya atau tidak. Saya hanya memikirkan menghasilkan satu karya yang benar-benar dari hati saya, benar-benar yang saya suka hasilkan. Jadi dia lebih seni kepada seni. Ini juga terbentuk dengan adanya tadi ekonomi, ya. Kerana bila ekonomi sudah mula terjamin dan kita tidak akan memikirkan sama ada ianya boleh dijual atau tidak. Tapi bila ekonomi belum terjamin, sebagai seorang pelukis penuh masa, mau tak mau kita juga fikirkan sama ada dapur kita berasap atau tidak sebelah petang. Jadi ada dua fahaman di situ, untuk masyarakat dan untuk seni. Jadi bila sudah stable atau senang, kita mula melukis hanya untuk seni, tidak memikirkan itu. Saya mungkin saya tidak dapat menentukan teknik yang mana ya. Tapi karya saya itu dapat dikenal pasti oleh peminat bahawa ini lukisan Sarkasi itu ya. Sama ada dia merangkumi keseluruhan, sama ada warna atau pola-pola ataupun simbol-simbol yang saya adakan itu dia kena, oh ini adalah Sarkasi. Okay? Jadi dia tidak hanya tumpukan kepada satu itu, tapi kepada keseluruhan. Dan saya telah banyakkan lagi teknik-teknik yang belum dibuat oleh pelukis-pelukis lain. Tidak hanya di sini, juga di luar negara, tidak ada pelukis-pelukis lain yang menggunakan teknik-teknik yang saya gunakan. Sama ada mereka tahu, sadar atau tidak, tak tahu. Saya tidak dapat memberikan jawapan itu. Tapi umpamanya, bila kain itu lembab, kita coletkan dengan lilin. Lilin ini tidak dapat meresap di kain yang lembab. Tidak keseluruhan. Jadi di situ bila saya warna, dia ada retak-retak ya, yang membezakan tu. Jadi ini saya belum nampak ada orang lain yang bikin. Dan bila kain itu kering, bila kain itu basah, bila kita simbar warna dengan kuat atau bila kita menyapukan warna dengan perlahan, ini ada perbezaannya. Jadi di situ kemungkinan mereka dapat melihat bahawanya perbezaan saya dengan pelukis-pelukis lain. Perlu
kerana tidak ada tidak ada awalnya, akan tidak ada pertengahan atau penghujung katanya. Jadi mengetahui tentang asal dan membikin asal itu akan membawa kita kepada fahaman yang lebih baik untuk meneruskan perjalanan batik itu. Kalau tidak, dia hanya ambil yang sekarang, tapi bila ditanya bagaimana atau di mana caranya itu, mereka tak tahu. Jadi dia tidak ada fokus tentang perkembangan batik itu. Pernah saya lukiskan tradisional. Kalau dulu pada permulaan saya menggunakan motif tradisional dan saya tidak mengembangkan lagi. Tetapi bila sudah membuat batik agak beberapa lama gitu, saya mengolah sendiri dari tradisional. Masih ada mirip-mirip tradisional, tapi sebenarnya sudah mula saya usahakan dengan motif-motif saya sendiri. Cuma lihatnya seperti lihat tradisional. Paling baik tu mula kepada sekolah-sekolah, sama ada sekolah rendah ataupun even di kindergarten, yang kalau kita mulakan itu baik sekali. Bukan kita mahukan mereka menjadi seorang pelukis batik, tapi mahukan mereka supaya kenal. Dan kalau ada yang ingin melukiskan batik, dia akan lebih kenal batik apabila dia meneruskan. Jadi sebagai pengetahuan, pengalaman serta akhirnya nanti tentang ciri-ciri satu kehidupan, itu akan dapat dinilai daripada pengetahuan seseorang itu apabila mereka kenal batik. Saya rasa kalau paling mahal yang dihasilkan bukan harganya, tapi pengalamannya. Saya pernah buat lukisan batik. Selesai, saya tidak begitu suka dengan lukisan itu. Jadi saya buang lukisan ini di tong sampah. Tapi pada keesokan harinya, saya ke tong sampah itu, bila nak buang sampah lain, saya lihat lukisan itu masih ada di tepi, di pinggir tong sampah. Jadi saya ambil lukisan itu. Bila ambil lukisan itu, saya potong sedikit dan saya membuat bingkai. Apabila siap bingkai, waktu itu saya ingat curator dari Singapore Museum, iaitu Constance Sears. Constance Sears inginkan lukisan itu dan dibelinya untuk museum. Jadi itu adalah suatu harga yang tidak dapat saya lupakan. Kerana kalau saya mau menjual, saya rasa tak ada orang yang nak beli. Jadi kalau orang nak beli, tak ada tara harga lah. Itu yang dia tidak ada karya yang puas lah secara keseluruhan, tak ada puas. Kerana ada, bila sudah siap hasil karya itu, ada perasaan bahawasanya ada kekurangan. Jadi setiap kali ada lukisan tu, setiap kali ada kekurangan. Jadi dengan kekurangan itu membuat saya begitu gigih untuk menghasilkan karya yang lain dan cuba mengatasi kekurangan yang itu. Dan kekurangan ini beza-beza, yang ada macam-macam. Dari segi coletan color, lilin, dan bila lukisan baru ada kekurangan lain lagi. Jadi tidak ada satu kepuasan yang mengatakan, oh this is masterpiece. Buat saya belum adalah. Tak tahulah kalau waktu-waktu nanti masa depan
Saya inginkan batik itu dikenal. Di mana juga, di pelosok mana saya inginkan batik dikenal. Jadi sewaktu itu satu cara saya untuk mengenalkan batik ialah membuat batik yang istimewa. Apakah batik yang boleh dijadikan satu batik yang istimewa? Iaitu waktu itu saya masih bertenaga, saya berpendapat kalau saya menghasilkan satu hasil karya batik yang besar atau panjang, itu kemungkinan akan mendapat sambutan daripada masyarakat. Dan saya ambil keputusan untuk membuat lukisan itu di Singapore Expo. Dan kebetulan ada sponsor. Waktu itu Shah Ibrahim, ya. Dia sponsor buat saya tu. Jadi siapkan kain, bingkai, apa segala macam semua. Jadi saya adakan pameran di ruang itu dan saya membuat lukisan yang terpanjang. Dan ianya kerana tadi inginkan kepada mereka supaya kenal akan batik, saya tidak tidur sepanjang 5 hari 5 malam. Ada kamera, ada segala macam, ada doktor, ada segala macam, semua menemani saya setiap hari, setiap malam untuk saya melukis. Waktu saya ingat, malam pertama itulah yang saya tidur selama 8 jam. Sesudah itu terus menerus tidak tidur. Jadi kadang-kadang bila malam saya tidur, kadang saya tangan gini, orang rumah saya bilang, inilah dulu bikin lukisan yang terpanjang tak tidur, sekarang tidur tak bikin. Itulah. Tapi sambutannya luar biasa waktu itu. Jadi daripada laporan-laporan itu semuanya nampaknya alhamdulillah kan. Jadi di mana lukisan itu sekarang? Lukisan itulah. Sampai sekarang saya tak tahu di mana lukisan tu. Cuba bayangkan. Allah Akbar. Saya ada bawa kerana mempamerkan di Sumatera dan saya ada bawa mempamerkan di Jepun kan, ya. Tapi akhirnya entah di mana tu. Tapi kalau buat saya dia tak akan hilang. Ada, cuma tak tahu di mana. Itu. Bagaimana Pak Sarkasi mendapat ilham bagi setiap lukisan Pak Sarkasi? Ada tempat-tempat tertentu yang memberikan inspirasi kepada Pak Sarkasi atau ada masa-masa tertentu untuk mendapat ilham itu? Saya biasanya masa dan tempat. Banyak bila saya untuk membuat satu naturalisme lukisan, saya akan ke kebun bunga, Botanic Garden atau ke di mana hutan-hutan, dapat pohon itu. Tapi saya lebih senang akan keadaan alam. Jadi saya lebih senang umpamanya melihat akan duduk di tepi laut, melihat akan gelombang, ya, mengukul-mukul pantai itu, ya. Ataupun biasanya saya di pergunungan, ya, di atas gunung bersendirian. Kadang sampai bermalam di atas gunung. Ya. Kalau orang bilang betapa, saya tak betapa, cuma berasakan udaranya, keadaannya, dinginnya, sejuknya, itu. Jadi dia memberikan semacam satu tenaga di dalam badan saya, ni. Dan waktu itu ada kalanya saya terus balik. Kalau buat di rumah, saya buat di rumah. Kalau ada tempat-tempat studio yang tertentu, saya akan ke studio tertentu, saya akan buat. Dan saya akan buat secara spontan. Buat secara spontan ni akan saya renjis-renjis warna di atas kain, ya. Secara spontannya.
Jadi dengan itu baru saya cuba menerapkan tadi ni sari-sari dalam desain itu saya terapkan dalam lukisan itu.